Oh, ma, e che temporale! È meglio che chiudo io. Ah. Mo sai che pioggia che viene. Ah. Ah, mi sono fatto uno. M'aggio bevuto quattro bicchieri di vino, un litro è scarso, e m'aggio fatto na pagnottella tutto burro, ricotta e mortadella. Mi sono consolata. Passanno p' 'o corridoio, aggio visto 'a stanza 'e Sufia aperta e essa steva sopra 'o, sopra 'o letto svenuta. Svenuta. Aggio fatto nu pensiero, aggio ditto, si putesse mettere in pratica n'ata vota 'o fatto 'e l'albergo a Roma, durante 'o maletiempo è capace, è capace che chella ce care n'ata vota. Sarebbe l'unico mezzo pe me fa spusà e luvasse 'a miezo a Don Alfonso. Sarebbe nu bello colpo. Poi che posso fa'?